Beuklam, Pak Prabowo geutamah péng untuk Aceh 2026 sebanyak 8 miliar, 8 triliun, dan geujok dana hibah 2 triliun untuk mantan kombatan. Kemudian, terowongan Geurutée akan dipercepat, akhir 2028 lheueh siap. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwwata illa billahil azim. Yang terhormat Ketua DPRA dan mandum jajaran, Pak Sekda dan mandum jajaran, Forkopimda dan mandum jajaran. Terima kasih. Nyoe kesempatan pajoh ranup. Nyoe ka trok kheun dalam Quran, nyoe salah neupeubeutôi Teungku Anwar. Wa amanahum min ju' wa amanahum min khauf. Nyoe meunan Quran. Watée tapeusejahterakan rakyat, tapeuseunang rakyat, tapeubahagia rakyat. Ka nyoe? Nyan sepakat keu nyan? Terima. Syedara lôn mandum nyang lôn hormati, nyang mulia, lôn beuklam na meurumpok ngon Presiden geutanyoe, Pak Prabowo. Leubeh kureueng 3 jeuem marit. Watée keuseumpatan 3 jeuem nyan lôn peugah mandum peukara Aceh. Kareuna lôn jinoe pimpinan Aceh. Beuneuteupeu mandum, peue nyang droe lakée uroe nyoe, jalan sawang, infrastruktur, banjir, peugét sikula SMK, rumoh sakét regional Kuala Idi, proyek APBA, Aceh Hebat. Beuklam, Pak Prabowo geutamah péng untuk Aceh 2026 sebanyak 8 miliar, 8 triliun. Na puas? Peue nyang ka neupeugét rancangan, ide silakan jok keu Pak Sekda, jok keu Pak Ketua. Keuangan, silakan backup, silakan telusuri péng nyan pajan itamong. Sabe awasi. Nyan droe peugah beuklam. Dan seulapeh teuk, Pak Forkopimda, dan geujok dana hibah 2 triliun untuk mantan kombatan. Maaf. Mandum kuala nyang na di Aceh teutap tabenahi, takrok, tapeugét dan beusabe definitif bék na doe lé. Bunoe ka lheueh lôn lantik sidroe pengukuhan BPKP Perwakilan Aceh. Awaknyan keureuja sama ngon tanyoe untuk meumeunahi kuala dan nyoe kheun awak kuala sintemen. Jadi pasir nyang meunumpok akan jiba u luwa deungon catatan kuala dipeugét mandum bansigom Aceh. Kemudian, terowongan Geurutée akan dipercepat, akhir 2028 lheueh siap. Nyang sekian, nyoe kadang-kadang na travel umrah, akan geujok peusawat nyang jak umrah atau jak haji dari Aceh u Makkah. Deungon catatan, tanyoe mungken taboh nam peusawat droe. SAM, Serambi Aceh Makkah Airways. Kuala akan geupeugét TPI, cold storage dan gudang. Nyan na, bena salah, 18 boh provinsi, termasuk Aceh, akan geubenahi lé Pak Presiden. Nyang seukian, Sabang akan geumaju dan akan na cold storage. Bunkering. Mandum kapai nyang na lewat di Selat Melaka akan iboh minyeuk di Sabang. Iboh minyeuk di Sabang teuntèe iboh ie. Iboh ie di Sabang teuntèe ibloe bahan makanan. Nyang seukian, tanyoe jeuet tapeuleumah leumo barang gadit mantong, barang kapat mantong untuk Aceh. Apakah kita boleh masuk dalam anggaran 26 dengan catatan diberikan dana ditambah oleh Pak Presiden dana khusus sebanyak 8 triliun tahun 2026. Pak Keuangan, silakan dijemput, silakan diawasi supaya segera mungkin nyan jeuet kita benahi. Nah, sudah etek beungèk nyan urusan keudroe, untuk peutamong keudroe. Jalan rusak i Sawang. Keu i Sawang mantong. Lôn lakèe peuet boh ruas jalan bak Menteri PUPR di Jakarta. Termasuk jalan droeneuh saboh, jalan Langkahan dan jalan di Paya Bakong. Plus jalan Senggolan sampai ke Kutacane dan Pulo Lhèe sampai trok keunan Pinding, nyang keupeuet jalan Pame sampai trok Geumpang. Nyan ka geujok na PUPR nyoe, Pak Sekda? Luar. Jadi Pak PUPR silakan telusuri dengan proposal supaya cepat dibenahi tahun 2026. Kita garis bawahi adalah Aceh peue nyang peureulèe teutap akan geubi. Peue teuma peugöt? Hah? Pura? Lé, lé, teunang mantong. Teungoh peuleuk-leuk até mé ilèe bah na nyoe. Ini yang perlu saya sampaikan kepada kita semua supaya kita ketahui. Ini keberadaan kita. Jadi, soe-soe nyang na travel, silakan lapor untuk kita berangkatkan nyang keuphon jamaah umrah dan haji. Mungkin seluruh Indonesia akan berpusat bak tanyoe. Karena tanyoe jarak perjalanan 6 jam daripada 9 jam setengah dari Jakarta ke Mekah. Lôn rasa nyan na saboh teuk pih hana tuwoe. Terowongan Geurutée, ka lôn peugah bunoe, akan siap 2028 bagi droeneuh sebelah barat. Jadi hana jak puseng-puseng. Kurasa nyan, nyang penting péng lé, ka geutusui. 8 triliun 2026 dan 2 triliun untuk droeneuh Teungku Ayub. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.